Hai hai lam sagon rong kok bor khini te gan understand mani YouTube channel bhai tongmai khajana mare khijing chong kha khlai ro chotto na kaham krung no tong na hinai non belake na hambai tam ni hinke chungu sakang lai thangai salo kaisa video jeta ang non bagai kaisa snamai dikha jeta ek phota jaga phano rwya nei sini bubagra jeta bo bini Facebook page eba Twitter bo tweet khlai samani abro toi sunga salo explain khlaleka tei sa chini jeta SDPO je Prasanth Kanti Tripura ni bini Sajwk tei bin Sajwla Song Bubagra toi sunga dino sukrup lai saiman laika hai diba khajan mare kijing song ge tini phaidi chung saiman lainai je Bubagra kaisa ko meeting go bo kaisa achievement khlaika abono toyei जों तिनी ok सालायनाय ति Bubagra bo notice krika ingete kaisa angkai amahai je telemurawo jaga sekjak laimani tuyui bo जों तिनी saiman lainai ingete kaisa kok ngakai jeta ani YouTube channel no khoraksa takhuk bo belakino bad comment khlaimani amungkha je Bubagra no bo wancha hini sawo getam ni bagi bo wancha hini sa abrang tini जों tini sukrubai obidin misingti saiman lainai hingedor obidin plus ni paithau jara nai tongninga phadi tini bidin chenglai sinai Chini o Tripura jikoncha state ang asalabo saka o state ungnani sakang jeta Chini Maharaja Birvikram Kishore Manikko Devarmani jeta bini hik eba bini wife je Maharani Kanchan Prabha Devi ni jeta site tongmabai je apruo merger agreement khlai 1949 খ্রিস্টাব্দনি কক apruo Tripura jeta punango rajyo hni rjakmani ike a salni simi tini suk jora Chini Tripura ha angkha dubak mane kaidoi divide jak kaisa ke general te kaisa hangka kai jeta ADC area hni hinjak mani agi wo Chini ADC area ni jeta seat gobang tongmani tabuk hangka kai kisa ngai thangka aro ono Chini je borokni jottoni powerless ngai thangka je kuno direct fund je kuno demand जों तुई फाइमालिया ते काइसा अंकाय गोबां मा सिक्ला रokni kokna bang tini chethuru chanai गोबां मा लेखा परा खलाय तंगनाय सिक्रं रोंक्रं rokni kokna bo muitu खलायो चालाय rokni tei गोबां मा सिक्ला परै तंगनाय rok borok porimani uklogo ba porimani bini fisoro tam खलायनाय borok wansugi porimani nang ba ang jot je lekha pora खलाय तंगनाय students rok abongkha je salcha borbo chakri manai amahai khatunglai pori tongo iba tamungka je Chini Tripura sarokni jeta percentage hingkai 30% hingkai te 10 ni bonong hingkai 70% amahai ngi thangka hingka aroni bisingo se tabo hingkai chakri manya mana muchungbo job gobang mana borok job ru hingka a job rogo thangi nei gobang ma interview rok sung relayo tei porikha relayo hinba khoroksa khorokni selection ngo tei mano baksa maya ngi thango ama haita ngete kaisa kokta mo domungno Chini jeta ADC area ni tongmani jeta TTAADC a jaga domungno direct fund khlaima ka hanga kai Chini Tripura song bagai beba develop nai abo kubiko abno naharino Chini Bubagra samung tangi tongo Ginorok baksa gabang mo borok abono jajagya tongo baksa kaitamo a direct fan mana bagitamo jeta seat gabang ma khlainai tabuk ADC area o koita seat tong aboni ang buskang solang nang sawana ngetubo a jagao Chini seat 28 rok jodi ngui thangang gakai jung teke santo khamu tabuk ge belana kisa ngui thangka tamni bagai o जों DT मायानि बागै माने supporters को मंगै थांमनि बागै खाजाना मारे गेजिं सं खेलखादि supporters
kong ngi thangmani bagai chungnuk kha lai thangnai Bidhan Sabha 2023 ni jeta Bidhan Sabha o tamnuk kha aro gobangma thanchani marini yapri selai himlaika Bubagra no logiri chirik laika ajoro gobangma chiri khoklaika tamka aje chiri khonglai ro alogiri ne ro jottono break up mane u girlfriend bai boyfriend jeta break up ngi thangmani hai kokung khanisa jeta cinema tongo film tongo kok borogo a film ni bumung ang le pokha guys norok jodi man khanga comment box thangi comment khlai sadi aro o ani kha kobor ni jeta resap mani aja go break up ngi thangmani boba hai hinke je o je burui chakri ganang man thangmani bagai bini jeta hamjagi tongmani example emagi chama sajo norok hinima tamna hamjagmani kok sagai tonga ngai mane apruo bini achela jeta hamjagi tongmani relationship tongmani bonose kage rigui te kobuni a master chakri khane bai kaijegi thango apruno jeta nayak sauje nong buri rok behazat hamjago ma sabai kaijogo ma sabai hini hinmani tebaro mane dialogue tonga anga sana thanglia kok khama hai rajono kubangma chini Tripura sarok ulis do phani borok no karibo hamjak lai mani phunu kado puila saka je phro butun kha chongmari ingkha afro sabono ri phaikya hinmale result phur ka nukja kha ja tanas thangbai ka te ko jogai mane kamai thangbai kya mane rajano support khlai mani berthongi thangka bebakno choi thangka obukha himahai amahai ngi thangka a salachini Bubagra busiksi kha kosto nangjakana bo hajung hajung busiksi pesa rangjakana bo busiksi chini Tripura sarangno phioknani bagai bo afro chai tok mani bo kobama interview rujak phorogo bo ekdom confidence ke kok sai tong mani mane bono phaisinai Tripura mothano phaisinai hinai tamne bagai phalia nini ani support grini bagai phaimalia mane tama loop khamai mani bang thangka borokni mane urang puisa rang tam khaimia tong rang tokhe samokol phane se man thok pu makne dibe a rang no mokol chungnai ro tam khata bukai saknai khaija kade jaga sekja kade ha jaga sekja kha tabuk sob somen jaga sekja lai mang chungkok khnau news rok nai kang kai nugo 아버니 바기 카자네 마 바타고 국성 원축나니 좀 난고 바리 아 토픽 너 라이 티 카시 토픽 좀 탕라이네 이제 부바그라 not kaisa invite klaimani a kongno kisa ang saiknari wana norakawan lukhna aba belaino Bubagra ni bagai kaisa achievement guys norok nuiman khana o jagao jeta Tripura mo thapati ni attention jeta kabangma o jaga worker rongni kok saka CWC tai o jaga CSC rongni jeta members jeta Tripura mo thani titi edition ngai a jaga chairman tongnai titi edition CM no invite khlaijaka EM so invite khlaijaka MD no invite khlaijaka tei a block ni district ni jeta president no bo a organization no manjakna ni bagai kobok jakmani kaisa notice Also, guideline for Tripura Motor Party's third Foundation Day celebration on 5 February 2024 Monday. Kaisa Foundation Day nei kaisa party borok kaisa program tonika. Ga a program mo norok manjagi mano je jara president ngi samung khai tongnai Tripura Motor hingai norok phainai buskang 5 tarik February 2024 Monday o tang salo norok manjagi mano. Inke oro sawa as you all are aware our party will be celebrating its third Foundation Day on 5 February Monday Foundation in the year 2021 under the able leadership of Bubagra Product Vikram Mariko. The party has achieved what one seems unachievable to all and continues to fight for the rights of our people. To mark this significant occasion, the party has decided to hold events at every district and block unit and also organize a main event at the Malancha Nivas Agartala starting at 10
8:30 a.m. Malanchoni bus holds significant emotional connect and value as the first ever meeting of the party was also held at same venue on the same day in the year 2021. Participants from all district and blocks units of all frontal organization are welcome to attend the event. 2021 22 23 ama haike khlainai je third de foundation khlai jagai tongo je agio khlaiga malonchoni bas agartlawa aro techa khlaijak nai 10 ta 10:30 ta o abo nai nei oro saka ke details of the main event ga jaga jeta 5 February 2024 Monday aba tangsala 10 ta 30 Hinkhy te malonchoni bas agartlawa je thangnai mu chundar na jaga thangai mano kaisa invitation Hinkhy te kaisa ngai kok khama hai tela murawo Chini Tripura sabai je 10 ni bisingo kaisa khek lai mani nuksak mani o jeta danga nanglai mani hai kai nanglai kha aro police thangka police ni kokhna media thangka media kokhna narok nukhna je 10 belakna jagao kaphrlai jak ama hai tin Tripura sarok notui borok belakna jagao mane bokhrok tungphlai jak o kaisa get out one jui da tam ni sikan ro abo baksa news nai ne di ajaga abono suilai mano tuyi te ka nok je tang mane subai rifai jaka ka anok je subai jak mani ka 10 ni phano unkhana khaklayo ka anok bag news as kam ga nai jakliya ka abonoi bising tui je ta ajaga o je o chali chantamo ajaga o mane kisa gunugul nanglai kha Hinkhy Khwlai abo dage no hamai thangan hanai Hinkhy ama hairok madok saya Hinkhy ang 1 jok phani joto lukurok no kongna mu chungo Tripura hangkha gero 1 jui thuru Tripura Hindustani tonglai mani ha oro chung ama haike walai tongkhang kai Chini student song ni live Chini jeta cultural religion ni live Chini kabang ma thangani live kabang ma business law sungnai ama haidang rok khang kai amorok mani saya tamni ke chung khnao okra sakarane khugo jungbo asaya kho baksa chai khna ajoro isho asigo danga nang khati pra hawo ama hairok tangthun danga jodi ni ungkhang kai nini ani khoti eba kabang ma na ama hai loss nai gai te kaisa kok paithago video kichlogi makna khazal mari kiching inba te video nong ni bagi belakana nangnai o jaga wo te kaisa jeta ang amar jang ponane muchungo je Bubagra no je wansa hini sanai o takhuk no kaisa ang reply rina muchungo jotto dosorok ni bisingpino ang abono jeta tamnani Play renani muchung mani Hinkhy mose tapni bagai Bubagra wansa hini bosaudo Hinkhy Chini Bubagra wansa je hinu gakai botamni bagai wansa ne bagai kok saya neng wanchukdi jodi Bubagra wansa je hingga gakai Chin Tripura sarok tapni bagai bonoru tharkana tei botamni bagai Tripura sarok ni bagai bosamung tangai tongkhana ha abani bagai ang takhuk no sungnani muchungo je botamni bagai Chini Bubagra no wansa hini bo saka abono no ang kisa norok bai share khlainani muchungo tamni ke Bubagra no bo bahike wansa hini sarak abono tuisang tini aluk borok takhuk khroksana ang phiroknani muchungo tamni ke Chini Bubagra kuno salapona bo wansaya bo jodi wanchano hangkai bo wanchani bagai samung tangkhamu bo Tripura sa se Hinkhy Tripura sa tuti ba bahike ning wancha hinei sakade abono tuina ang tini nono belake phiroknani muchungi tongkha ang aje takhukni comment no rutugi nai mani Hinkhy o jaga takhukni comment no ang manya ngi tongkha guys tamni Hinkhy anga comment no jeta bano comment klaika Hinkhy comment no ang jeta screenshot pana buina rak jaglia Hinkhy bo wansa hini himani ang bo photo jeta post khaitani bo rukha ang tu bo thangai nai ne jodi malia hangka kai ang next time o norokno video sunami renai tam Hinkhy Chini belaikani video kolok ni thangka ani bagai Hinkhy bo Bubagra wansa himani ang abono le rutugi malia Agabani bagai norokno nakar mung sano next video sing abono tui kisa salainai guys norok saiman kana tini topic kha obono je Chini Tripura sarok tamni bagai ha sekjana nangkha
Chini hana bo chung tam ni bagai sakana nangkha o video ni part 2 phai tongo guys norok na singi tongni oboga part 1 ni norok kaham ke sinani mo chungi tongo hangka kai kok borok khini tege na entertainment YouTube channel no subscribe khlai tongdi tei Bubagra no hamjana jotona Bubagra long life nei sidi Bubagra Chini hamkrani bagai bo bini je mansak bo samung khlai tongo tamni kei Bubagra nahar mungkha bo Chini Tripura sorongni bagai jeto direct fan edition 2 de phai mano je kaisa greater Tripura land to brongni demand tongo no hinpano brongni te kaisa demand mo tongo jeto direct fans abo jodi phai kan kai tamno saide man guys next video sai kana nai dini baga sukno haina haina next video malai phai jotona